Miren esto que conseguí en el bosque. Increíble. Hola, bienvenidos a un nuevo episodio. Acompáñenme a ver qué podemos encontrar hoy. Aquí está un cartucho de bala. Seguimos otro cartucho de bala. Otro cartucho de bala. Señal de 92. Quizás es otro cartucho de bala. Vamos a ver. Una lombriz de su hueco. Está acá, entonces quiere decir que es un poco superficial. Ah, mira, que me imaginé. Cartucho de rifle. O sea, aquí de plomo, una bala antigua, pues. Miren esto que acabo de conseguir acá. Pensé que sería un cartucho de bala. ¡Wow! No lo puedo creer. Son unos dientes.
¡Wow! ¡Qué locura! ¡Wow! No lo puedo creer. Pensé que iba a ser un cartucho de bala. Wow, ¿será que esto podrá ser? Bueno, no sé qué material será, pues no sé. Ni idea si es oro o qué. Wow, increíble. Me da un poco de asco también. Wow. Los primeros dientes que consigo. ¡Buah! Pueden creerlo. Increíble, de verdad. Pensé que era un cartucho de bala. Ya ahora no los veo otra vez, se me perdieron de vista. Los puse por aquí. Me desaparecieron. Increíble. No sé dónde está. Bueno. La señal del 95. Ok, ¿cómo que es esto? Sí, fragmento de bomba. Un fragmento de las bombas, un aro guerrero de la bomba. Quizás esa fue la bomba que le voló el diente ese de oro que conseguí por ahí. Improbable. Hay una bomba por aquí, pero hay unos huecos de bomba. Mostrarle el hueco de bomba. El diente lo conseguí allá. Y aquí mismo un hueco de bomba. Ay, que se ve que cayó una bomba. Una señal de 89. Ahí está, cartucho de bala. Vamos a tener otro hueco de bomba que está aquí al lado. Hay otro hueco. Conseguí esto. Debe ser de bronce. Y esto es aluminio. Bueno, encontramos todos estos cartuchos de 2 de rifle y 5 de bala, un fragmento de granada, una punta de una bala ya oxidada, esta piecita de aluminio, esta piecita de no sé qué será, y lo mejor de todo, yo siempre he querido encontrar oro, pero me imaginaba una cadena o hasta un lingote pequeñito de oro, cualquier cosa, pero nunca me imaginé conseguir esto. De verdad. Nunca me imaginé conseguir dientes, unas piezas de dientes de oro. Increíble. Bueno amigos, espero que les haya gustado este video. Felices días, felices tardes y felices noches.